Yeah, malɛ. So takɛ math mi tɔt ɛlɔ̱ŋ. So canɛ bä go̱rä bä jany. Tëë mi tɔt go̱rä bä discuss. Tëë math mi go̱rä di lar kuar Gambɛl. I̱ kuar Gambɛl ti la Nuɔri. Mi dan tëë cieŋ mi la wä tun ni. Ko̱r ma ca pɛlɛ yɛn a kɛ galam tok duel mi wä pa bɛ wan kan. Ko̱r ma ca pɛlɛ yɛn a kɛ galam tok duel mi wä pa bɛ wan kan. Ciek mɛ kuay lɛ kui̱c cɛ rɛ mi ɛ cuɔ lam mɛn wala ŋa. Ko̱r ma ca pɛlɛ yɛn a kɛ galam tok duel mi wä pa bɛ wan kan. Riɛt ɛmɔ lɛ na liŋ. So mi lar ni mɔ kɛ jɛ. Ɛn ta̱a̱ kɛ math mi go̱o̱r bi lar kuar Gambɛl. Kuar Gambɛl tin kɔn tin ruac gat Nuɔri kä Gambɛl. Ta̱a̱ kɛ math mi tɔt kɛ yɛ. Math ri jɛ nɛnɛ. Lar ini dial kɔn tin guijɛ, lar ini mal yɛn dial. Ni ber kɛ mal kä Gatwec Kaŋ Dhor Facebook account. So lar ji̱ malɛ. Ni ci lɔcdä tɛth cɛ ben guic. Ya, ala ma ti jɛ nɛnɛ kä kuar Gambɛl. Thop ni jɛ la com mi tɔt kä luäk. Kä kuar kɔn te Gambɛl. My weakness jɛ nɛnɛ mɛ bä kä Gambɛl. A jɛn cieŋ in ci luɔth kä kɔn Nuɔri mi la sep. Ci kɔn thil gua̱a̱th kä South Sudan. Kɔn thil gua̱a̱th kuɛthani kɔ̱kiɛn. Cɛn kɔn wi̱i̱ ti go̱o̱l. Kɛ ŋu? Kɛ jur doli. But Gambɛl ci jɔɔc i̱ tuni nɛ dhɔr kä kɔn mi ci kɔn ben cieŋ thi̱n. Ɛn mɛ bä kɛ kä lac jɛ nɛnɛ. Ala luäk la ja thopkɛ. Thilɛ kuäär mi la rɔ promote kä ruaadɛ. A ca lɛr duɔɔr ji̱ kɔaar tin ti kɔɔr thilɛ. La ji̱ lar kɛ duɔɔr. Ɛ jɛn kula pieth kɛ ji̱ gɔaa kɛ jɛ mɔ. Ala kuäär Gambɛl ɛ wä kɛ jiɛk. Ala kuäär Gambɛl ɛ wä kɛ jiɛk. But wi̱c muɔ̱ɔ̱n go̱o̱r wä tuni nɛ kɔn Nuäär go̱o̱r kɔn banɛ gɔaa ki bi do̱ran bɛ gɔaa. Kɔl thuɔk ɛ lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thuɔk ɛ kɔl ɛ ja lat. Ca wä ji̱n wut mi li̱w kɛ kui̱ do̱r. Ci nak ji̱ kɛ mi ci lat kɛ kui̱ cieŋ. You are the best. Wut kui̱ci gua̱a̱ bɛ li̱w thi̱n. Wut mi cɔal jɛ wut kɛ jɛ kui̱ci gua̱a̱ bɛ li̱w thi̱n. But mi tëë mi go̱o̱r bi lat ci muɔ̱ɔ̱r lɛ nikɛ. Nak ji̱ wal ya̱ inak lɛ kepɛ diɛn. Wi̱c guur bi yi̱k jiök garɛ nɛmɛ cɛ dee gua̱a̱k kɔn. Nɛmɛ dee gua̱a̱k kɔn mi ca wä liŋ rɔŋ run. A ci kɛn ɔ go̱r tun nɛ dee kɛ ji̱ lät kä duɔ̱ɔ̱r run. Ŋu ci wä mɔ wut kui̱ci gua̱a̱k bɛ li̱w thi̱n kä cu rɛ lɛl bä ci bi dual kɛ naath. Ba cu raan dɛp ban mi la mi la di thuɔ̱k ni ciaŋ ba inɛk kɛ thuɔ̱kdu. You are the best. Ji̱ ram mi gɔaa. Ba lar a kua̱r Gambɛl jɛnɛ. Ala ji̱ raan mi ca ji̱ kam kuäär ci mi tɔt. Mi ruac ji̱ do̱r mi di̱i̱t mi gaat mɛn ti gööl mi ruac kɛ. Ca ji̱ jak ruac gaat mɛn ti gööl kä do̱r ti gööl mi ruac kɛ ci mi tɔt. Kä ci gɔl kä ruaadu. Ci mɛ la ciekdu a ruac dueelu kɛnɛ gaatkɛ. Kɛnɛ mɛn di ciekdu kecä kɛ mi tikɛ mi cɛ duer. Wec mi ruaci la ca go̱o̱rɛ tun nɛ bi Kuoth Nhial bi thiec kɛ nhiam. Yo gua̱n wa ɛn ca ka̱m wut wecɛ. Ruacɛ do̱r Nuääri mi kuacɛ gua̱a̱th ci Kuoth pieth thi̱n mɛni mi cua do̱r mi di̱i̱t. Ŋu bɛ lɛl. But kä my understanding, thilɛ jɛ kä kua̱r Nuääri. Ala mɛn kual lar jɛ nɛnɛ. Gambɛlɛ ɛ jɛn cieŋ kɛl nɛn ci duɔth kä kɔn Nuääri. Mi dee ŋuään kiɛ mi dee kɔn lɔŋ thi̱n a gɔaa kiɛ dee yiëë kɔn piny. But mi thilɛ mar i̱ Gambɛlɛ bi kɔn wänɛ. Ala thiecdä kä mal a ben i̱di? Mal dee ben kɛ cap wala mal dee ben kɛ kua̱r? Riet ɛmɛ lar nyɛ kua̱r Gambɛlɛ. Thilɛ mi go̱o̱r ɔ tun ni i̱ ba wee Gatruec Kaŋ cɛ nɛ mi lar nɛ, cɛ nɛ mi lar nɛ. So thilɛ, I don't care. Wut kui̱c gua̱a̱ bi li̱w thi̱n. Lat thuɔ̱kdu mi cɛ ji̱ bɔ jɛn cäŋ li̱w kɛ ji̱ bɔ thilɛ problem. Jiäkni ɣöö mi li̱w kɛ duŋ kua̱n mi tëë kuän mi a wä kuäk. In wut ɛmɔ mi tëë kuän mi a wä kuäk. Kä ci rɔ yuɔr thi̱n ca wä näk. Ba wä ŋak li̱w kɛ duŋ kua̱n. Ca wä näk, näk mi jiäk ɛn. Bat mi lat ji̱ jiäk kɛ kui̱ do̱r, lat ni cuɔ̱n kä do̱r. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn ni ci Kuoth lat kä ji̱ mi dan bä wä bo̱o̱ yiw kɛ jɛ. Ala yɛn kua̱r Gambɛl mi lat jɛn ɛnɛ. Dee thok ni jɛ la com kä yɛ. Gambɛl ɛ jɛn cieŋ ci duɔth kä kɔn. Min tekɛ sep ki mɛ la sep. Lar nɔ nɛnɛ. Yɛn ca thil mat kärɔɔkun. Jäl yɛn go̱o̱l. Kä na̱k kɛ kɔn a kuan tɛɛr. Mɛ guiy yɛn ɛmɔ ni ti jäl go̱o̱l ti jäl kɛɛl ti ci car kɛɛl ti kɛn mat piny kɛɛl kä ci kɛn mi̱th kɛɛl kɛ kuän. Guiy yɛn dee dhɔr yɛn dee gɔaa. Mi cia mi̱th kɛɛl kɛ kuän yɛn kua̱r kɔn la kua̱r Nuääri kä thilɛ yɛ boc kɛɛl mi jäl kɛ yɛ. Guiy yɛn dee lia̱a̱dun kɛnɛ cia̱a̱ndun kɛ gɔɔydun kɛ rɔ̱kun dee gɔaa. Guiy yɛn bɛr ti ti kɛɛl kɛ yɛ. Bɛr ti ti kɛɛl kɛ yɛ guɔ̱mɛ ti kɛn kɛ mat mi thuɔ̱k. Jäl kɛ kɛɛl i̱ ca mi ca duɔ̱ɔ̱r ca jɛ rul a jɛn wan. Yɛn Nuääri kuanɛ mɛn a liŋ. Ruac kɔn walɛ tun nɛ ti kɔn kɛ kua̱r kä Gambɛlɛ ti ŋäc kɔn kɛ ti la gaat kɔn. Kä ci kɛn jäl kɛɛl. Guiy yɛn a lia̱a̱dan kɛn a gɔɔydan bɛ gɔɔydi kiɛ bɛ cuɔ̱ŋdi kiɛ bɛ kɔn gɔɔydi. Mi ci kua̱r kɔn ti la kua̱r kɔn mi ci kɛn jäl kɛɛl ci kɛn duɔ mat piny kɛɛl la kɛn kärɔ̱kiɛn. Bɛ kɛn a mat piny inɛ mi gaat dee a cuɔth inɛ kä dee nɛmɛ dee a cuɔth inɛ. Guiy yɛn a bi dhɔran bɛ gɔɔydi. Ala cieŋ in te kä Gambɛlɛ, kua̱r in te kä Gambɛlɛ. Ci kɛn jäl kɛɛl. Ci tha̱a̱ŋ nath cikɛ wä kui̱ cikɛ la ŋäc kɔn mi la kuäär kä pua̱nykiɛn. Kɛ wä go̱o̱r raan wä thun nɛ kuäär mi ta̱a̱ thi̱nɛ ca bi wi̱c thi̱n. Ci tha̱a̱ŋkiɛn jäl kɛ gek. Yom ci kua̱n tɛ̈r ni ci cuŋ yom. La bi na jek ni duɔ̱ɔ̱p a ca lɛp. Ɛn puɔ̱ny kua̱n tɛ̈r. La bi na jek ni duɔ̱ɔ̱p a ca lɛp ni jɛ ɣööŋni. Okay. Ku thil la wä tun nɛ puɔ̱nykun ni ku yɛn ɛ bia jal kärɔɔkun cia jäl kɛɛl kɛ nɛɛkun kiɛ kɛ kua̱rkun ti yɛn kɛɛl kɛ. Wi̱i̱ yɛn mi dhɔran bɛ gɔaaidi. Ala kuäär mi ca ilɛ dhuk kɔam ɛmɛ nhiam ci kɔn wɛri ci kɔn ŋa̱c riɛkdan ɛ thil matdä. Nɛy ti ci riɛkdiɛn ci jɛ ŋa̱c kä ci kɛn a go̱r bi kɛn la lät. Nɛy tɔ dee kɛ lel di. Can jɛ ŋa̱c riɛkdan kɔn wɛri. Ɣöö thilɛ kɔn mat kärɔ̱ kɔn lɛ kɔn duɔ̱r ruut bi kɔn däk. Bat mi can jɛ ŋa̱c tun nɛ riɛkdan a jɛn kɔn a tɔt ɔmɔ. Kui̱ yɛn a banɛ jɛ lel di. Kä thiecdɛ. Ku la wa tun nɛ kuäär ci jɛn ti ter mɔni. I̱ ci jɛn dee wi̱c lɛl ti mɔ ci jɛn a jiök i̱ wiaa ko̱o̱r. But kuäär tëëkɛ mat kɛ wec. Puɔ̱ny ni ji̱n kuäär tëëkɛ mat kɛ wec kɛ capku. But mi jɔc jɛ tun nɛ ci yɛ rɔ̱kun man kɛ nhiam kärɔ̱kun. Bia nɛ ti jɔkdun bia kɛ luäŋ kɛ man rɛdi ŋa thiecɛ. Ɛn nɛnɛ mat rɔ̱kun. Waŋ wec kuäär mi ca i̱ ka̱m ni wä bi na ruac ci mi tɔt mi di̱i̱t. Mat a jɛ rɛl ti diaal kä mɔ mi yɛ rɔ̱kun mat bi dhɔran bi gɔaa. Gambɛl ɛn tämɛ a jɛn ci duɔth ala waŋ kä kɔn mi wä kɛn cia rɔ̱kun mat. Ci kɔn thil gua̱a̱th. Jɛn cia jun ɛn a bɛr cikɛ jiɛn nɛ kɛ kui̱c mɛ ci wä ka Akobo. A kɛn Akobo wecda bi nɛ yɛ kat cäŋ idan. Cɛ wä teti cäŋ. Ala kɛ lät kɛ ri beny kä wä tun nɛn thilɛ Nuäär mi go̱n ɛ kä Gambɛl. But the best thing in life, pua̱nykun jalɛ kɛɛl. Ta̱a̱ kɛ mat la garan. Ji̱n mi ca ji̱ ka̱m kuääri ɣöö ruac ina ciɛ mi tɔt gurɛ. Ɛ mi di̱i̱t. Go̱o̱r ɣöö tut nɛ bi gaat nath mɛn nath kɛ guur dɔɔŋni kɛ guuru. Bikɛ ruac kɛ jɔw kɛl, bikɛ ruac kɛ thuɔ̱k in te kɛ ji̱. Kä bi ji̱ kuaar in te ko̱o̱r bikɛ nhɔk. Jɛn ku cieŋ jɛn ku la gua̱a̱k kɛ jɛ mɔ. Gambɛlɛ mi wä kɛn ci kɔn jäl kɛɛl kɔn i̱ kɔn la kua̱r a Gambɛlɛ ti la kua̱r a Gambɛlɛ pua̱nykiɛn. Mi cia jäl kɛɛl bia dɔ mat piny rɔ kuni bia tekɛ secret kɛ bia tekɛ secret mi bia mat piny la yɛn ti la gaat wec cɛk. Bi kɔn cuc. Bi kɔn cuc ɛlɔ̱ŋ. Kɛn mɛ rule la bɛ bi ala riɛk kɛ yɛ pua̱nykun. Bi raan go̱r tut nɛ a dämaar ɛmɛ a guanyɛ jɛ kɛ ɣöö bä kuäär ba kulɛ jek. Tëëkɛ mɛ gaat run dee kɔn wi̱i̱ lɔcdan dee a gɔaa lɔ̱ŋ. Kä dee dhɔran dee a gɔaa. Jal kɛɛl mi guic yɛn ɛmɔ. A jɛ la tëk ɔ a jɛ ni guic wut mi ca lɛ Nelson Mandela. Mi cɛn jɛ jiɛk mi dan. Wä go̱r ni wä tun ni a wi̱c a tekɛ mal a na jäl kɛɛl. Nɛ kɛ tëë kɔn tëë kɛ jɛ kɛɛl jäl kɛ kɛɛl kɛ kuääriɛn. Mɛni mi ca wä yɛn mɛni mi cu tun jɔk bä na kuäär kä South Africa. Jäl kɛɛl a jɛn ma naw ala yɛn pua̱nykun mi cia mi̱th kɛɛl kɛ kuän. Thilɛ yɛ secret. Go̱o̱rä pua̱nykun bia tekɛ secret bia jäl kɛɛl kä ŋäc yɛn ɛ wä tun ni ti nɛ gua̱n tɛr mi lɛl ŋu. Mi lɛl ni jiɛk rɛy wec Gambɛl. Ethiopia ci wä thilɛ ko̱r tëëkɛ ko̱r pa̱ny. But wec in ci riɛl ɛlɔ̱ŋ a li̱w na thi̱n ɛlɔ̱ŋ ni ciaŋ wecdan. Kä ni nak ɛlɔ̱ŋ ni ciaŋ bä kɛ kɔn. But yɛn pua̱nykun mi cia bä jal kɛɛl ala garan. Bi lia̱a̱ bɛ di̱t kä Gambɛl. That's my message. A ji̱n ma thiec go̱o̱r bä la̱r yɛn kua̱r Gambɛl. Mi cia bä jal kɛɛl ala garan. Bi lia̱a̱ bɛ di̱t dhɔran. Jal kɛɛl a jɛn kutu ŋuan a jɛn kɛn kukɛ promote ni. Mi cia bä jal kɛɛl ala garan ti nhɔk rɔ ti ruac wec kɛ mal kɛ gɔɔy. Ci kɔn gua̱n tɛɛr ci kɔn ko̱r ci kɔn bä lɔ̱ŋ. Larɛ yɛn täm. Gua̱n tɛɛr bi kɔn ko̱r bä lɔ̱ŋ unless canɛ jal kɛɛl. Cian tekɛ moral pua̱nykun. Ban moc yɛn thil moral pua̱nykun pua̱ny kä kärɔ̱kun yɛn kua̱r Gambɛl pua̱nykun kärɔ̱kun. Thilɛ mal kä kɔn i̱ kɔ̱kiɛn tin. Yɛn pua̱nykun bia tekɛ mal mi bi tekɛ yɛ kä bia rɔ̱kun nhɔk ala raan kɛnɛ däman. La pua̱nykun. A jɛn bi dhɔran bi kulɛ tekɛ mal kɛ yɛ. Ŋa̱cɛ jɛ wä tun ɛn dämɛ ti yɛn kä kumɛ kä liɛŋ kɛ nyinkun. Go̱o̱rä pua̱nykun bia rɔ̱kun nhɔk kä bia jal kɛɛl. Bi cieŋ bi kulɛ tekɛ mal. Bi ruacnikun bikɛ tekɛ sɛn. A tɛmɛ lɛ tha̱a̱ŋkun jiɛn kɛ go̱o̱r kuäärä bi raan wä kök bar ku bɛ kuäär bɛ kulɛ jek. Ala mɛn tekä Jub, ala mɛn tekä Jub wä mi. Kɔn ci nɔ Gambɛl kɛ Gambɛl tɛmɛ. Jɔw jɛ ca waŋ mi tɔt kä kɔn. Mi wä kɔn ta̱a̱ tekä Jub wä mi, mi wä kɔn nɔ Gambɛl. Bi cieŋ bɛ bɛ ji̱ bec. Wuni ɣöö ca ji̱ ka̱m, ɣöö ca ji̱ ka̱m, ca ji̱ ka̱m kuäär mi ruac naath kɛ jɛ. Raan ci a guic ci mi tɔt, ci mi tɔt. Mi di̱i̱t. Kɔn Nuääri mi ci kɔn bi lɛn ku kɔn ca kɔk. La kuk, la kuk ɛmɛn ɣöö ba raan kɔk ɛmɛ. A jɛn a ci kɔn puɔt ɛlɔ̱ŋ. Kɛ jɛn ba dhɔl kɔn bä do̱r ŋuan bä. Kɛ ɣöö mi ca ji̱ kɔk ba ji̱ jiök nɛ gat guur kä bi näk. La ji̱ dhɔl kɛ gua̱n tɛ̈r. Cɛ ni ji̱ wä ji̱ tɛmɛ tun ni ŋu ŋu mɛ nɛkɛ bɛ ji̱ muc kɛ yio̱w. Dee ji̱ wi̱i̱ la ŋu tekɛ tɛm ca car. Dee ji̱ wi̱i̱ la mi thil luɔt kä. Kä dee dhɔl ni diaal bä ko ram mi kɔk kɛ yio̱w kä ni kɔkiɛn dee kul teti. Kɔn ca rɔ kɔn mat. My message. Cɛn bi wä loŋ. Yɛn gaat kɔn la kua̱r Gambɛl, tin ti nhiam wec kä Gambɛl, tin ti cuŋ la kua̱r kä Gambɛl, tin ti yiey Nuäär kä Gambɛl. Ta̱a̱ kɛ mat kärɔ̱kun. Mi thilɛ yɛ mat, thilɛ kɔn cieŋ. Mi thilɛ yɛ mat mi bia cuɔ̱ŋ a jɛ la ɣöö kɛ yɛn gaat Nuääri ti ca kam kuäär ti ci baŋ jek. Kɛ ɣöö kuäär mi la jiɛn. But kɛkdu, kɛkdu ji̱ raan cɛ thuk. Kɛk mi tekɛ ji̱, kɛk mi ci la̱t kä ji̱ cɛ thuk mɛ bi li̱w. Mi ci mi gɔaa ci la̱t wecdun. Ca thuk. Tëëkɛ ni di kɛkɛ, kɛ ni di ca kɛk. Ci mi guic kɔn wut mi cɔalɛ Gatluak Tut Kɔt. La ca kɛk ɛn tɛm. Ci wä thil ti jiäk ti jɛ la̱t mi da̱k. But cɛ ŋɔc cɛ kɛ la̱t. Duni wä tun nɛ go̱o̱r wä tun nɛ. Bi tekɛ kɛk mi bi la̱t rɛy wec kä Gambɛl. Ni ji̱n kuäär. Ca bi thɔ̱ny ni ci thi̱n nɛ ci kɛ dɔ̱ yaŋ la lueth kɛ thi̱n. Ca bi thɔ̱ny ni ci thi̱n. Go̱o̱r wä puɔ̱ny bi tekɛ kɛk mi bi la̱t kä Nuääri. Ba ji̱ tit kɛ jɛ. Kɛ mi ci baŋ mi ci kɛ jek go̱o̱r wä bi Nuääri bi kɛ nyuɔ̱th thil lɔaac mi gɔaa. Go̱o̱r ɣöö puɔ̱nykun yɛn kua̱r kä Gambɛlɛ jalɛ kɛɛl ta̱a̱ kɛ mat kärɔɔkun. Bia ŋa̱c i̱ ŋu la weakness dan ɔ mi ci riɛk mi cɛ tuɔɔk bia rɔɔkun mat. I remember kɛ tam kɛ lɔr tuut dan. Jɛn tam ti nɛ kɛ nyin nyaŋni. Kɛ lɔr tuut kɔn yuɔth ŋuan. Nhɔk nɛ ba lo̱k kɛ jɛ politician. Kɛ kɔn li̱ŋ ni ŋɔak. Kɛ lɔr tuut 100 ki 99 kä yuɔth Gambɛl nhɔk kɛn. Ba lo̱k jɛ 25 kä politician. Ɛŋu? Kɛ luaak mi ci duer mi ci duer. Ci duer mi ci duer a nyuth ji̱ ɣöö tun ni ma gat gua̱a̱r, gat gua̱a̱r lɛn. Mi latdɛ ba nyuɔthi. A jɛn ɛ wä kɔn ni mi dan ni cikɛ tikɛ mi tɔt kɛnɛ kuɛran ni kɛ lɔ bäm pal. Ba lat kɛ wä dee kui̱ dee lat wä bɛ Gambɛlɛ bɛ tekɛ kɛ min calɛ la in di kɔn la ti wi̱i̱ car traffic light dan. Kɛ lɔ tut. Jɛn nɔŋ mi cɛ kɛn ɛmɔ. Mi ci dee tuɔŋ mi dan mi ca gat kɔn naŋ a jɛpɛ cu jiɛn. Cu gat kɔn cu kɛ lɔ thɔŋ. Ɛn ɛ kɛ New Land mi dan lɛ kɔn ti kɛ my brother thok kɛrɛ mi dan thok kɛrɛ ti cakɛ luɔŋ mi dan. My brother kɛn ti thin. Nɛ mɔ a jɛn development. Ji̱n mi ci mi gɔaa lat kɛ kui̱ wecdu. Ca ji̱ lɛli ca ji̱ pär wec. Kɛ jɛ ɛn yɛn ta̱a̱ kɛ mat. Bi ni ti kɔn tin kulɛ ti kɔn run wi̱i̱ yɛ kulɛ guic. Mi lar ji̱ duɔ̱ɔ̱r ram mi te piny kä ji̱. Mi lar ji̱ duɔ̱ɔ̱r jiök ji̱ ti ni wër agɔaa. Cɛ lo̱ŋ ni ji̱ nhɔk ni ji̱. But cu wä mi ti kɛ buɔ̱m wä i̱ kɛ wä ti kɛ buɔ̱m i̱ bi cu wee kɛ wä ta̱a̱ kɛ buɔ̱m. I̱ cɛ lo̱ŋ na thiɛn bi liŋ thilɛ yɛ kä politician nɔm. Politician ram kula go̱o̱r nyuɔ̱ni mi ɛ thuɔ̱k bɛ negative bɛ päl bɛ positive bɛ nööŋ. That is the politician. That's the real politician. Ɛ? Ci kɔn Gatwec Kaŋ dhɔr ɛn tɛmɛ mi cɛn cɛ wä mi ca kam Gambɛlɛ kɛ ni diɔk ɛn tɛ. Ci wä dee bɛr dee juɔc raar jiɛ wec. But mɛ la go̱o̱ri wä tun nɛ wec bi wi̱c nath bi ji̱ nööŋ. Wi̱c ɛla wi̱c yuɔth kɛnɛ wi̱c ni kɔk ɛla wi̱c kɛɛliw wi̱c den bi nööŋ na. Bi go̱o̱r na ŋu go̱o̱r kɛnɛ mɔ kä ŋu lo̱k kɛnɛ mɔ. Kä mi cɛn mɛ nööŋ dee ŋu teti ala development la rual. Kɛnɛ buɔth kɛ cia nyir kɛ cia ŋa la ya bath development kä ruadɛ. La cieŋ ti jiɛk ti dee wi̱c kuɔth la ka bath ban mi thilɛ kɔn development kɛnɛ ciaŋ gɔɔyä. Ci mi ti kɔn te kɔn weri thilɛ kɔn ŋu thilɛ kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl thilɛ jɛ. An yɛn a rit tunɛ nɛ nuɛri ca riɛkdiɛn ca jɛ ŋa̱c ci kɛn a ŋa̱c kɔn nuɛri riɛkda. Iwu thilɛ ni mat. Ku mi ti kɔn kɛ mat tɛ ci ta̱a̱ ti kɛ cay ni. Cay kɛn bɛr ti kɛn diaw kɛɛl na culture yɛn. Ala cay mi cɛ jɔɔc tunɛ nɛ ci, ala cay mi cɛ jɔɔc tunɛ nɛ ci cay cɛ mi ca secret ca lat ca secret ca lat kä ci ram kɛɛl wä dɛk. Nakä ji̱ already thom pal ji̱ cay pal. Kä cay ni. The same to bɛr bɔ ni bɔ. Ci kɛn ciɛn puɔ̱ny jiath ci kɛn ciɛn puɔ̱ny ran wä mu ran wä kɔn duɔr mat kä ba wä lat. Ram bɛ nuɔri. Bat kä kɔn nuɔri kɛn kɔn ni luɔ̱ŋ wä ban tekɛ ŋu ban tekɛ secret. Ɛ banɛ mat piny. Secret kɛ unity jɛl kɛ kɛɛl. Mi car yɛn ka yi weakness dan ɛ duŋ unity kä. Aŋu ci kɔn go̱r dun nɛ ji̱ raan kä ruaadu tuɔk ni kä ji̱ kä ruaad cɛ ŋa ruic kaŋ dhɔr ɛn tämɛ. Mi cɛ yɔr kä cɛ jiök ni banɛ lɛl nɛ banɛ lɛl nɛ ki nɛ mɛ cɛ gɔaa nɛ cɛ gɔaa nɛ dee ji̱ liŋ kä kɛɛl. Mɛn ɔ diɛn cɛn dee jiɛn ba la na. Nɛ mɔ jɛn la cɔl kɛ ŋu jɛn la cɔl kɛ secret kä jɛn cɔl unity. Mi cɛ jiök tɛ bi kɔn ŋu bi kɔn nɛ ka ruec but can biɛt a ca lat. Nɛ mɔ ŋu tämɛ nɛ mɔ mi cɔl unity cɛ unity cɛ lat. Ci mi jɔɔc jɛ tuut nɛmɛ te jieth kɔn kɛ wut jäŋä kä Köpɛ. Mi canɛ wut jäŋä mi canɛ yɛ näk kɛ canɛ kɛ näk. Dee kɔn lar a raan ci thur a kɛ ca post kä media. Kɛ ɛŋu ca lɛl a na bil nɔ. A thɛm lar kɛ. Dee nyɔk lar tuut ni a thɛl nuɔr mi bi kac kui̱ ja̱a̱ni nuɔr mi bi kac kui̱ ja̱a̱ni banɛ jɛ näk. Ɛ rul nɔmɔ kä kɔn. Nuɔr mi wä kac kui̱ ja̱a̱ni cɛ jɔɔc ci nuɔr ca ŋu ca ja̱ŋ. Ci mi nak kɛ kɔn tɛmɛ kä rɛy lɔkä. Ci secret kɛ liw ci jiɛn. Cɛ wä ni cɛ wä kui̱ ja̱a̱ni. Ko gat mani kɔn ci wä kui̱ mi ci kɛn a lat wä tun nɛ kɔn nuɔri kɔn nɛ teni. Ci ni dɔ mat piny bɛ gɔaa. Wä rɛ kɛ ni di thilɔt. Ci mi nɛn kɛ Jubɛ. Nɛ mɔ kɛ liw wä ca secret duarun ca inaŋ raar. Ɛn ni yɛn kua̱r Gambɛlɛ mɛ bä kɛ kä live today. Ta̱a̱ kɛ mat. Gambɛlɛ ɛ jɛn ci duɔth ala waŋ ɔ kä nuääri. Ɛn tɛmɛ ci riɛk kɛ wa tɔt ci riɛk kɛ car Gambɛlɛ jiɛn kä Gambɛlɛ ɛ wä Thar Pa̱a̱m. Kua tɔt mɔ cɛ tekɛ riɛk mi di̱i̱t. Duŋni ɣöö tonɛ nɛ go̱o̱r ɣöö tonɛ nɛ panykun gar. Bia tekɛ mat. Mi bia buɔ̱m kɛ jɛ la yɛn gat dee panykun. Mi cia rɔ kun kɛ mat mi bia buɔ̱m kɛ jɛ. Ala mɛn bia agree ki mi bia lat. Ba gɔaa lɔŋ. Tuarɛ moc kɛ ni di bi kui̱ nyamadan. Kɛ ni di bi ti kui̱ kɛ luɔr ruɔ̱n. Cɛ wä nɛ mɔ gar cɛ kɔn bi naŋ. Kä bɛ dhɔran bɛ destroy. Panykun ta̱a̱ kɛ mat. Kuäär mi la ka̱n kɛ la guɔl ni jɛ ni cɛ dɔŋ kä ram. But mi ci tam du cɛ ben. Mi ci tam du cɛ ben. Go̱o̱ri tun nɛ bi Nuääri bi nyuɔth. Mi gɔaa. A ci ma Nuääri rɔkiɛn bä. Dur Gambɛla di̱i̱t diɛl ri Gambɛlɛ. Bi nyuɔth pɛl dhuac kä bi nyuɔth ciaŋ mat. But wi̱n na nyuɔth ciaŋ mat without thilɛ yɛ mat kärɔkun ni dhɔrun. Cɛ dee tuɔɔk. Jɛn a bä kɛ kä lay mi ce̱tkɛ nɛmɔ. Jɛn a go̱r ba jäny ɛlɔ̱ŋ. Mɛ bä kɛ kä lay, yɛn kua̱r kɔ te te Gambɛlɛ ta̱a̱ kɛ mat. Mɔ yɛn te kɛ mat bi kɔn gua̱n tɛɛr bi kɔn juɔc dɔɔr. But mɔ yɛn te mat bi kɔn cuuc kɛ gua̱a̱m ɛ bɛr. Ɛn bia tekɛ mal. Ɛn gat dun gat ruec kaŋ buɔr.